Den 3G gëllt op der Aarbechtsplaz vum 15 Januar an. Wat déi praktesch Ëmsetzung van dësem Dispositif ageet, hate mer den 23 Dezember 2021 e paar Froe gestallt. An zwar éischtens, Wéi kann ee méindes moies, wou kann ee méindes moies virun 8 Auer e valabelen zertifitéierten Test virleeën, wann d'Apdikten eréischt no 8 Auer opginn an d'Gültegkeet vun engem Test op 24 Stonne begrenzt ass? Eng vun deene wéinege Méiglechkeeten ass deemno fir sonndes an eng Apdikt ze goen, déi Dingscht hat, fir méindes moies e gültegen Test virleeën ze kannen. Do war eis Fro, Sinn aner Méiglechkeete virgesinn, datt d'Leit méindes moies op hirer Aarbecht e gültegen Test virweise kannen? Ech soen Iech Merci fir Är Äntwert. Merci, Här Engelen. An da wier et eng leschte Kéier un der Madamm Gesondheetsministesch Paulette Lenert. Jo, merci, Här President. Mir kënnen eise Laboratoiren natierlech net virschreiwen, wéini se opzehunn hunn oder net. Mee ech kann Iech awer informéieren, dass op alle Fall ee vun de Lëtzebuerger Laboratoiren fir d'medezinesch Analysen och elo op verschiddene vu senge Sitte sonndes op ass an och do dann erméiglecht, zertifiéiert Schnelltester ze maachen, déi 24 Stonne gülteg sinn an déi dann domadder och erlaben, méindes moies schaffen ze goen. Fir d'Apdikte muss ech Iech enttäuschen. Mengen Informatiounen no ass et esou, dass déi Lëtzebuerger Apdikte sonndes just de Service de garde ubidden a keng Schnelltester maachen. Dat ass op alle Fall meng Erfahrung, wou ech eng Kéier ee gebraucht hunn an ugeruff hunn. Doriwwer eraus hu mer awer zousätzlech, elo géif ech gären drop opmierksam maachen, déi Méiglechkeet, déi iwwert d'Arméi elo ugebuede gëtt fir déi Leit, déi eng éischt Impfung hunn, déi kënnen hiren, vun deenen Testméiglechkeeten Gebrauch maachen an déi sinn och sonndes op, wéi gesot, an en anere vun eise Laboen op verschiddene Siten bitt dat entretemps dann och un.